Kitesurfing jest wspaniały! Mogłabym być tu dzień cały. Pora na mój plan szalony. Najpierw zrzucę tu opony. Zasłoniłeś słońce nam. Przejdźmy lepiej wszyscy tam. Szczurze, co to znaczyć ma? Czyżbym zdenerwował lwa? Na magiczny kryształ pora. To ożywi wnet potwora. Zniszczyć wszystko na tej plaży. Tylko to mi się dziś marzy. Silnym wiatrem tu zawiało. To mi dobry pomysł dało. Na latawcu odlatuję. Ja cię zaraz przekieruję. Wracaj skończyć moje dzieło. Od kryształów się zaczęło. Może wyrwać je się da. Czas na super siłę lwa. Nie do końca się udało. Z materaców coś powstało. Czas na walkę. Obroń nas. Marnujesz czas. Zabierz szczurze swe opony. Nie, mój kryształ. Jest stracony. Uważaj, pędzi szybko, małe lwie. Podkręcę tak, że zdziwisz się. Łatwo ją odbiję ogonem. Znowu leci w twoją stronę. Ale ty mnie rozbawiłeś. O nie, śmiałem się i punkt zdobyłeś. Dobrze, że wolno płynęła. Jeszcze by nam tam zginęła. Muszę podpłynąć bliżej. Przecież wiesz, że jest zakaz pływania przy wirze. Zapomniałem, mamo. Już odpływam stąd. O, sama popełniłam błąd. Wir wciągnąć mnie może. Niech mi ktoś pomoże. Gdzie to mama się podziała? Będziesz mi na obiad smakowała. Zjedz owoce, żebyś była bardziej słodka. Pewnie wpadła do środka. Trochę cię utuczę może? Chyba zaraz to otworzę. Nie złapiecie mnie. Czekaj tutaj, lwie. Jestem już i ci pomogę. Wcale podnieść cię nie mogę. Przez słomkę jak balonik napompuję cię. Raz, dwa, wydostaniesz się. Wracaj do domu, moja kuleczko kochana. Nic nie jadłem dziś od rana. Będziesz mym obiadem, lwie. Nie uciekaj. Złapię cię. Co ja teraz zrobić mam? Muszę szybko płynąć tam. Mam tylko nadzieję, że nasz plan zadziała. Oto niespodzianka mała. Śruba tworzy silny prąd. Popełniłeś wielki błąd. Padłeś prosto do słoika. Teraz niech ten łobuz znika. Do basenu skoczę tego lata. Woda lodowata, zimna nie do wiary. Pod kocyk, bo mam ciary. O, temperatura za niska. Już cieplejsza woda tryska. Babci nie trzeba nagabywać. Można popływać. Pogoda gorąca. Woda jak wrząca. Zaraz się ugotujemy. Nawet chlapiąc nie stygniemy. Temperatura w dół, ochłodzimy się tu. Halo, halo, tato. Mamy lato, ale mrozić nie można. Ja jestem ostrożna. Wypożyczę dźwig i problem zniknie w mig. Stawię baterię, basen podzielę na zimną i ciepłą część. I już mamy z powrotem chęć. A to co? Pogoda zrobiła psikus. Okay. Zapraszamy do naszej wody. Ale ciepło i wygody. Tak się zagapiłem, że w lód się zmieniłem. Rety, rety, mój lew maleńki. Wszyscy suszarki do ręki. Uf, od razu lepiej się czuję, gdy już nie morsuję. Co mnie dziś spotka? Zajrzę do środka. Wchodzę tam. Kogo tu mam? Do wanny wskakuje. Coś mi nie pasuje. Prawdziwą wodę mam. Trochę ci dam. Czy ty oszalałeś? Wodę rozlałeś. Smacznie sobie chrapię, a woda tu kapie. Ojej, co się stało? Ale się rozlało. Suszarkę mam. Wysuszę to sam. Tu kartek kilka. Jeszcze chwilka. Ręce przy sobie. Brudne masz obie. Więc wytrę tu morze. To nie pomoże. To może o zasłonę nową. Masz coś z głową? Idź i te ręce umyj w łazience. Dobrze, wyszczotkuję ręce.
możesz teraz czytać więcej. Najpierw wy dwoje. Ale się boję. Patrz, jakie plasterki dają. Mnie tu nie zatrzymają. Mamo, już byliśmy i zdjęcia dostaliśmy. Mam dla was nagrodę. Lody na ochłodę. A ty, mały lwie? Ja bałem się. Szybko wracaj do kliniki. Po co te zastrzyki? Strzykawką torty robi. Może ze mną zdjęcie zrobi. Pięknie pani dekoruje. Też coś pani namaluje. Uśmiech proszę. Zdjęcie ci przynoszę. Mam ślad na ramieniu. Czy to po szczepieniu? Szybko spróbuję. Tortem smakuje. Teraz bez patrzenia. Ruszaj do szczepienia. Nic nie zrobili wcale. Widzę plaster doskonale. Lody też dostanę? Tak jak obiecane. Pompa dzisiaj dobrze działa. Trzęsie się tu ziemia cała. Wszystko jest pod kamieniami. Ropa płynie strumieniami. Z kombajnu skorzystajmy i ten wyciek powstrzymajmy. W beczce wiertła umieścimy i się w ziemię zagłębimy. Już na miejsce docieramy. Nawet pomoc tutaj mamy. Trzeba popchnąć tamtą skałę. Rozwiązanie doskonałe. Dobrze poszła nam współpraca. O, lecz ciśnienie szybko wraca. No i na nic praca cała. Jeszcze wiertło nam nie działa. Kryształami wam pomogę. Z nimi wykopiecie drogę. W drogę, moi przyjaciele. Wnet wykopiemy tunele. Wokół ropy się kręcimy. Zaraz sprawę zakończymy. Pora na me uderzenie. Lecą w dół wszystkie kamienie. Strumień jest zablokowany. To kolejny dzień udany. Nie ma tu mamy. To wcinamy. Marchewka? Ble! Przyłapałam cię. Tylko słodkie je. Nie udało się. Zjem sobie loda. Oj, jaka szkoda. Jak mi smakuje. Zaraz zwariuję, ale kolorowe. Mam wzory nowe. Wiem, zrobię test. Co to jest? Nabrałam się. Masz szczęście, lwie. Zmienię je raz dwa. Udało się. Co ty pleciesz? Ach, to telefon przecież. Wreszcie skosztuję. Wody potrzebuję. Awaria, o nie. Po pomoc dzwonię. O nie, telefon mój. Szybko daj mi swój. To czekolada? Jest na to rada. Nie będzie się lało. Sprzątaj śmiało. Jaki dzisiaj piękny dzień. Hej, lewku, ścigaj się ze mną, nie bądź leń. Stoimy na linii gotowi na start. To prawdziwy wyścig, a nie żart. Haha, lewku, patrz, już cię wyprzedziłem. Muszę znaleźć w sobie prędkość i siłę. Wiem, co mi pomóc zdoła. Dwa dodatkowe koła. Ten wyścig to nie igraszki, a ja dziś nie odniosę porażki. Mam pomysł nowy, jeszcze dwa i mam pojazd sześciokołowy. Lewku, nie dogonisz mnie! O nie, nie, jeszcze dogonię cię! Zdziwisz się jeszcze, kolego, jak mnie zobaczysz na mecie pierwszego. I mi nie straszna żadna górka. Patrz, jak przegonię szczurka. Mnie też nie straszne są góry. Patrz, jak jestem u góry. Dodam napęd odrzutowy w mig i w końcu wygram ten wyścig. Patrz, jak maluch próbuje. Na rowerku pedałuje. Jestem najszybszy na świecie. Hej, nie zapomnij o mnie. Patrz, jak jadę z górki. Z górki na pazurki. Bateria rozładowana, pojazd bez dechu. Ej, dokąd lecisz, maluchu? Jej, wygrałem, wygrałem. Pora na obiad, bo zgłodniałem. Pora umyć zęby troszeczkę. Najpierw pasta na szczoteczkę. Drogie ząbki zaczynamy. Szur, szur, o uśmiech dbamy.
pięknie błyszczą takie białe. Super świeży oddech mam. Ja ten smrodek dobrze znam. Lepiej umyj język też. Tam też bakterie żyją, wiesz? Te łobuzy szans nie mają. Przed szczoteczką uciekają. Włosy szczotki w zęby brały, jakby wcale się nie bały. Chodź tu, sobie poskaczemy. Może któregoś zęba zepsujemy. Mam dla ciebie coś lepszego. Jak ja mam używać tego? Pasty tu nałożę sobie. Tym się tylko język skrobię. W dół i w górę spróbuj sam. Ja już tym bakteriom dam. Najpierw uciec spróbowały, jednak szans nie miały. Czemu się uwzięłeś tak? Wreszcie złych bakterii na mym języku brak. Zakręcę wodę i zrobię mały test. Czy mój oddech świeży jest? Ojej, nie rusza się. Bardzo miło poznać cię.